Валитов Алтынай. Бармағым юҡ уртансы, өрөләм туңҡайғансы. Сәй эстә һелкен йылмай, мин Валитов Алтынай. Мин туғанда ҡыуанғандыр атай һәм әсәй. Килеп сыҡҡас та һорағанмын, ҡайҙа минең сәй? Тәтелдей-тәтелдей килеп төшкәнмен сайтта эшләп. Биш йәшемдән башланды минең ҡырын эштәр. Пау-пау-пау ярып бөтөн тәҙрәләрҙе. Биш тәҙрәһе бар ине беҙҙең күршеләрҙең. Киноларҙағы һымаҡ селпәрәмә килә. Таш осорам тағы ла ҡарайым да көләм. Садикка йөрөгәндә булған ике кәләшем. Карчыҡҡа ултырғанбыҙ өсөбөҙ етәкләшеп. Өйгә лә ҡайтып килмәй кәләштәрҙе үләм. Хатта сәйгә һөйләһәм, улар мине көлә. Ағас пистолет эшләп, беҙ атыш уйнаныҡ. Ҡылыс эшләп алып урамда уйнап ҡалманыҡ. Мәктәптән ҡайтҡанда төшөп алма урланыҡ. Әсәй әрләп алып ҡайтҡансы тышта уйнап туйманым. Бармағым юҡ уртансы, өрөләм туңҡайғансы. Сәй эстә һелкен йылмай, мин Валитов Алтынай. Бармағым юҡ уртансы, өрөләм туңҡайғансы. Сәй эстә һелкен йылмай, мин Валитов Алтынай. Әйләнәм башымда, әйләндерәм баштары. Һәләтем башымда, йыр яҙа башланым. Һәр бер нәмәгә бар үҙемдең ҡарашым. Ултыр минең кәмәгә, йөрөмә аҙашып. Ҡайҙа ғына йөрөһәм дә башҡорт булып ҡаламын. Үҙ итһәм дә ҡаланы, мин ауыл балаһы. Тыуып үҫкән ерем минең тауҙар араһы. Тау башынан шыуа инек таҡтаға баһып. Биш йәшемдә сәхнәгә сыҡтым беренсе тапҡыр. Алҡыштарға күмелеп, мин үҙемде таптым. Өй башынан һикереп, аяҡ һындырып яттым. Беренсе шиғыр юлдарын оҡшатҡаным яҡтым. Сәхнәлә алҡыштарға күмелергә яратамын. Кеше ҡулдарына һикереп һуҙылып ятамын. Минең йырҙарымды йырларға һин яратаһың. Әгәр малайың тыуһа, Алтынай тип атарһың. Бармағым юҡ уртансы, өрөләм туңҡайғансы. Сәй эстә һелкен йылмай, мин Валитов Алтынай. Бармағым юҡ уртансы, өрөләм туңҡайғансы. Сәй эстә һелкен йылмай, мин Валитов Алтынай. Ла-ла-ли-ла-ли-ла-ла, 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 мин Валитов Алтынай. Бергә бер! Эй! Ла-ла-ли-ла-ли-ла-ла, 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 мин Валитов Алтынай. Ҙур рәхмәт. Можно в зале свет включить? Ага. Чё-то вас мало. А чё так? Опаздываете, что ли? Сәләм, дуҫтар. Мин вообще спонтанно килеп сыҡтым. Беләһегеҙме, Алтынай, һин уже сығаһың. Тыңлаһам, уже музыка уйнап тора. Мин кейенеп тә өлгөрмәгәнем еще. Тик генә кейендем дә сығып йүгерҙем. Ҡараһам, беҙ ултырағыҙ йыйылышып, күҙҙәр мөлдөрәшеп. Килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Шулай итеп, бына скромно ғына булһа ла, концертыбыҙҙы асып ебәрҙек. Можно еще раз поаплодировать, да? Бөгөнгө концерт, теге, ну, шулай, үҙебеҙҙең, там, өйҙә, квартирала, теге, фатирник һымаҡ ҡына үтеп китер тип ышанам, ошолай бер-бер аралашып, һорауҙар бар икән, һорағыҙ, оялмағыҙ. Сәләм, саламат. Салам алейкум. Күренә икән тип уйлайым. Шулай итеп аралашып ултырырбыҙ, уйланып, хыялланып та алырбыҙ, шашып, башты юғалтып тиемме, бейеп тә алырбыҙ. Ғөмүмән, дәртле күңел асып ҡайтып китербеҙ, Алла бирһә. Вот, шундай бөгөн пландар. И тут у меня сидят русскоговорящие мои друзья. Вот они, да? Ага. Привет. Как дела? Нормально? Они ничего не понимают на башкирском, но пришли на концерт, они говорят, что вот у тебя, блин, музыка качает. Ничего не понимаю, но музыка качает. Но специально для них, для моих русскоязычных друзей, для моих русскоязычных подписчиков, я написал песню на русском, называется как? А? Салам алейкум. Салам алейкум. Вот. Концерт башлайбыҙ. Всем салам алейкум. Салам алейкум, друзья. Диджей, поехали! Эй, руки вверх, руки, руки вверх. Куда? Куда? Из столицы R&B, салам алейкум, мир. Я простой башкирский парень, Алтынай буланыр. Ничего в кармане нет и не на чем подкатить. Радуюсь новому дню и пою под этот бит. Этот арабский мотив качает башкирский грув. Хоть не знаю ваших лиц и не жму я ваших рук. Поднимите руки вверх, подходите ближе в круг. Все качаем головами, забывая обо всем. Подождут твои дела, делай, делай горячо. Никого не бойся, друг, за тобой наше плечо. Салам алейкум всем, кому с нами хорошо. Салам алейкум, о, салам алейкум, о, салам алейкум. И столица R&B, салам алейкум миру. Салам алейкум, о, салам алейкум, о, салам алейкум. Я простой башкирский парень, алтынай булам мин. Я молодой башкир, еду миром мир. Выхожу в эфир, раздаю тут стиль. Всем салам, егет булам. Я простой пацан, from Башкортостан. Живу как rockstar, не успев им стать. Не хочу я ждать, я устал мечтать. Хоть и не звезда, это как бы не беда. Ведь сияю я всегда, вижу путь, иду туда. О, я не пропаду, весь народ со мной. Мы едины все, всем салам передаю. Ставлю я мечту, не наводя суету. Жди меня, я иду. Оп, салам алейкум, оп, салам алейкум, оп, салам алейкум. И столица R&B, салам алейкум миру. Салам алейкум, оп, салам алейкум, оп, салам алейкум. Оп. Я простой башкирский парень, а егет булам мин. Салам алейкум, о, салам алейкум, о, салам алейкум. И столица R&B, салам алейкум миру. Салам алейкум, о, салам алейкум, о, салам алейкум. Кеше нисә һумға икән? Билеттар өс көн элек бетте, өс көн. Билет бөткән, яҙа башланылар. О, концертҡа ингем килә дип. Беҙ башҡорт, как всегда, инде шул. Жайлап бүтәндәрҙе күреп кенә килә бит инде. Теге, ни бар бит әле, Хужа Насретдиндең приколы. Ана унда нимә тигән ине? Һөт биреләрме, кәнфит биреләрме тип алдағанда, шунан бөтөн ауыл шунда китә башлағас, был үҙе лә ышанып, әллә ысынлап биреләр микән тип үҙе йүгергән бит инде. То есть, мин концерт билет һатылып бөттө, все, блин, тип нитә башлағайным, уже миңә яҙа башлаған. О, блин, концертҡа ла кергәйне тип. Так. Ҡустым Аҡегет Вәлитов. Мин Алтынай Вәлитов, уже таныштырып үттек. Ҡарағыҙ, дуҫтар, ана ҡустым әле сәхнәлә тора, но 2 йыл элек барлығы да беләгеҙҙер, ҡустым менән нимә булғанын. Он, для вас рассказываю, он упал на шею после со сложного трюка, с двойного сальто. Это очень сложный элемент, но он его делал, на батуте у него все получалось, но на ровности не получилось, не фартануло, пацан к успеху шел и вот упал, короче, на шею. Но в такие моменты вот важно иметь сильный характер, сильный дух. Вот, ҡустымдың, ну, көслө рухлы егет, бәләкәйҙән бит шулай тәрбиәләнделәр. И нам как бы... И как вы знаете, тогда были, прогнозы были неутешительные. Скорее всего, на всю жизнь можешь остаться инвалидом, вот так сказали. Он был парализован, полностью парализован, лежал. И в такие моменты, опять-таки, важно не упасть духом, и очень важна поддержка. Вот моральная поддержка, материальная поддержка нужна была. Вот вы, зрители, подписчики, очень поддержали и морально, и материально, и благодаря своему сильному духу, благодаря вашей поддержке он встал и вот перед вами стоит. За два года это вообще рекорд, потому что это очень... С такими травмами нам люди тоже писали, вот 5 лет до сих пор лежат, или там еле первые шаги начали делать вот спустя 5 лет. Он за 2 года стал, прикиньте. Вот, и Башҡортса әйтәм, бына бер ҡасан да ниндәй генә ауырлыҡтар булмаһын, бер ваҡытта ла бирешмәгеҙ. Бына шул ваҡытта ҡустымдың яҙған йыры шул ауыр ваҡиғаларҙан һуң миңә шул тиклем күңелгә үтеп инә, һәм ҡустымды попросил, чтобы ул һеҙҙең алдында ул йырын йырлаһын, ул йыр атала «Бирешмәм» тип. Поехали. Барам бирешмәм, тормошына ҡарар йығыр аяғымдан бирешмәм. Ниҙәр генә булһа ла үҙ юлымда барам бирешмәм. Ныҡышам, тырышам, тормошына ҡарар йығыр аяғымдан бирешмәм. Барыһын еңеп сыға минең юл оҙон әҙер барыһына. Ниҙәр генә күрҙем, ниҙәр булыр алда. Тормош юҡ ҡулымда, барам тик алға. Йүгерәм хыялдарға, туҡтамайынса ялға. Ҡояшлы яҡты көндәр алмашты ҡара төнгә. Ҙур һынау ғүмеремдә, күктән йығылдым ергә. Бик ҡыйын күңелемә шул ауыр көндәрҙә. Ҙур терәк булды миңә, рәхмәтлемен мин һеҙгә. Яҡын кешеләр һуҙылған ярҙам ҡулын. Аяғыма мин торҙом, асылды алда юлым. Һынауҙы еңеп сығып эшләнем, ҙур аҙым ҡанатландым. Осорға әҙер, әҙер. Ҡара төндәр үтә, аяҙ көндәр етә. Минең күңелемдә ҡояш нурын һибә. Ҡарайым һауаға, батам ҡаты уйға. Ибрәт көтә алда ошо юлында. Тормошта күп һынауҙар була. Әҙер булыр кәрәк барыһына. Бөгөнгө көнөң яҡшы икән, ҡәҙерен белеп йәшәргә ҡала. Ниҙәр генә булһа ла үҙ юлымда барам бирешмәм. Ныҡышам, тырышам, тормошына ҡарар йығыр аяғымдан бирешмәм. Барыһын еңеп сығам. Ниҙәр генә булһа ла үҙ юлымда барам бирешмәм. Ныҡышам, тырышам, тормошына ҡарар йығыр аяғымдан бирешмәм. Барыһын еңеп сығам. Йондоҙҙарға ҡарай, яҡты йондоҙ күренә, шул йондоҙға үрелә. Әйҙә минең менән бергә яуларға үҙ юлымда барам бирешмәм. Тырышам, тырышам, тормошына ҡарар йығыр аяғымдан бирешмәм. Барыһын еңеп сығам, ниҙәр генә булһа ла үҙ юлымда барам бирешмәм. Тырышам, тырышам, тормошына ҡарар йығыр аяғымдан бирешмәм. Барыһын еңеп сығам. Ҙур рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Шулай ниндәй генә ауырлыҡтар булһа ла, иң мөһиме бирешмәгеҙ. Һәм дә өйҙә тик ятмағыҙ, тик ултырмағыҙ, ҡыбырлап йөрөһәң, всегда в движении булһаң, любой кеше аяҡҡа баҫып китә ошо. Заниматься. Хәрәкәттә бәрәкәт. Эй, хәрәкәттә бәрәкәт тигән ерҙә ятҡайым тоже. Ҡасан? Булды мин. Ниҙе лә ҡарап өлгөрмәнем даже. Ярай, барсы. Булды. Рәхмәт. Минең концерт кемдер? Кемдер вообще минең концертта булғаны бар, или ҡул күтәргән? Ой, юҡ, булмады. Мне сложно будет вас удивить. Ну ладно, постараемся. Ҡарағыҙ, минең концерт ошолай эшләнгән. Беҙ яҙабыҙ бит инде рэп, рэп шаҡы-шоҡо йырҙарын яҙабыҙ, бейетә торған, һикертә торған, но шул уҡ ваҡытта ниндәйҙер рэпер, сәсәндәр бит инде, бына элек башҡорттар ада сәсәндәр булған, улар халыҡҡа еткерер һүҙен һалмаҡ ҡына итеп думбыра аҫтына әйтеп йөрөгәндәр. Вот, Ҡобайыр бит инде, уларҙың араһында рэп батлдар ҙа булған, типа, ну, әйтеш тип һүҙ оҫталығында һынашҡандар. Вот, шуға мин дә рэп яҙыусыһы булараҡ, мин халыҡҡа еткерер һүҙемде ошо рэп йырында еткерәһем килә. Шуға мин теге мәғәнәле йырҙарҙы яҙырға тырышам, һәм шул йырҙарҙың береһе Мына әле ҡустым тураһында һөйләп үттек бит инде. Тормош булғас була төрлө хәлдәр, әсәй лә, сөсөй лә. Но ҡалай ғына булһа ла, мин былай тормошто яратам. Һеҙ яратаһығыҙмы, юҡмы? Йырҙы тыңлаһағыҙ, һүҙҙәренә иғтибар итһәгеҙ, бәлки һеҙ ҙә ярата башларһығыҙ. Диджей, поехали. Тормош яратам. Тормош булғас була инде төрлө хәлдәре. Терәп тормай баш осона һәр саҡ мендәрен. Йыға һуға ҡарап тормай, эшеңдән ҡала туҙан. Кире тороп атҡаныңса яйлап ғүмерең уҙа. Булды саҡтар ас йөрөгән, кеҫәлә тинлек йыйып. Йоҡлай торғайныҡ бер диванда 5-6 кеше һыйып. Башта булды ҙур хыялдар, йәшәһәк тә урамда. Кеше көлөп ҡарағанда хыял булды ҡоралдар. Нишләп кенә бүтәндәргә барыһын да Хоҙай биргән. Миңә сират еткән саҡта мыҫҡыллап ҡарап көлгән. Нишләп кенә бүтәндәрҙең бар йәне һорағаны. Кеше биргән кейемдәргә йөрөй торғайны ҡыуанып. Һаулыҡ теләйҙәр һаулығы ла, ҡайсаҡны ҡаптырата. Түбәгә ҡарап тештәр ҡыҫып, ҡайсаҡ тора алмай ятаң. Йәшәр урын булмағанда иҙәндә йоҡлап атһалатаң. Күтәрелеп ҡолаһам да был тормошто мин яратам. Үкрәп ямғыр яуа ла, ҡояш ҡалҡа. Ҡолай-ҡолай йүгерәбеҙ беҙ тик алға. Ниндәй хәлдә булһаҡ та мин яратам, тормошто яратам. Күкрәп ямғыр яуа ла, ҡояш ҡалҡа. Ҡолай-ҡолай йүгерәбеҙ беҙ тик алға. Ниндәй хәлдә булһаҡ та мин яратам, тормошто яратам. Әлегә йәшәп ятам, фатир снимать итеп ярҙам итә әсәм, атам. Ебәрә һөтөн, итен, машинаға йыйған аҡсамды тотонам да ҡуямын. Тағын йоҡлай алмай ятам, хыялланып, уйланып. Тормошҡа ашмаған хыялдар һаман йөрәкте өтә. Кемдер ҡулын һелтәгәндер, ныҡышмайым тик бүтән. Ваҡыт та күп бирелмәгән, үтә лә китә. Һин уйлайһың бер төрлө, тормош үҙенекен итә. Ҡыҙарып ҡояш ҡалҡа, тағын килә яңы көн. Кисә эшләнмәгән эштәрҙе эшләргә ине, бөгөн өлгөрөргә ине. Тағын маҡсаттарға яһап аҙым, шулай итеп йүгереп, ҡыш алмаштыра яҙын. Белмәйем күпме бирелгән миңә йәшәргә тағын. Һуңғы һулышҡаса тиклем йөрәгемдә ут яныр. Бөгөн бына тыуған көнөм, 29. Йырҙарымда тормошом, яратам уны. Күкрәп ямғыр яуа ла, ҡояш ҡалҡа. Ҡолай-ҡолай йүгерәбеҙ беҙ тик алға. Ниндәй хәлдә булһаҡ та мин яратам, тормошто яратам. Күкрәп ямғыр яуа ла, ҡояш ҡалҡа. Ҡолай-ҡолай йүгерәбеҙ беҙ тик алға. Ниндәй хәлдә булһаҡ та мин яратам, тормошто яратам. Күкрәп ямғыр яуа ла, ҡояш ҡалҡа. Ҡолай-ҡолай йүгерәбеҙ беҙ тик алға. Ниндәй хәлдә булһаҡ та мин яратам, тормошто яратам. Күкрәп ямғыр яуа ла, ҡояш ҡалҡа. Ҡолай-ҡолай йүгерәбеҙ беҙ тик алға. Ниндәй хәлдә булһаҡ та мин яратам, тормошто яратам. Нашла дуҫтар. Киләһе йөрөр. Егеттәр ниндәй булырға тейеш вообще, егеттәр? Вот, вы не отвечайте, мои русскоязычные друзья. Каким должен быть настоящий мужчина? Молчат, да? Ну, решительным. Ну да, надо быть решительным и сказать это, да. Да, еще какие? Добрым. Ну и давайте, девушки, помогайте. Какие вот идеалы мужской, а? Мужественный, да. Состоятельный. Отвечающий за поступки. Отвечающий за поступки. Ответственным, да? Заботливым. Вот. Смотрите, есть одно башкирское слово, которое вот объединяет все эти настоящие мужские качества. Ответственность, решительность, мужественность. Называется оно батыр. Егет булһаң, бул батыр. Поехали! Эй! Бар дөньяны яңғыратып бирҙе сабый тауышын. Ай үҫәһен көн үҫте, шаярышып, һуғышып, Урал тауҙарын йүгереп, шишмә һыуҙарын эсеп, үҫеп китте ир егет, илгә кәрәкле кеше. Алда ҡуйған маҡсаттарға кәрәк беҙгә ирешер. Ярты юлда ятып ҡалмай ауырлыҡҡа бирешеп, егет кеше халҡы өсөн торорға тейеш. Йән атып, әйткән һүҙ атҡан уҡтай, көслө рухлы батыр. Егет булһаң бул батыр, һин тейеш күрергә. Егет булһаң бул батыр, һин ҡаты тимерҙәй. Егет булһаң бул батыр, иртән аяҡтан атыр. Юлдар ярып алға барыр, көслө рухлы батыр. Егет булһаң бул батыр, һин тейеш күрергә. Егет булһаң бул батыр, һин ҡаты тимерҙәй. Егет булһаң бул батыр, иртән аяҡтан атыр. Юлдар ярып алға барыр, көслө рухлы батыр. Көс беләктә түгел, көс йөрәктә. Ҡурҡҡан ҡурҡып ятып ҡалыр, булмаҫ һөрәктә. Барыр юлың таҡыр булмаҫ, ләкин кәрәк үтәргә. Бер ни ҙә килеп сыҡмаҫ тип әйтһәләр ҙә бүтәндәр. Йыға һуҡһалар һикереп тор, һин тейеш түҙергә. Һуҡла-һуҡла сынығырһың һин ҡаты тимерҙәй. Юлды болоттар ҡаплаһа ла иртән аяҙҙан атыр. Тауҙар ярып алға барыр, көслө рухлы батыр. Егет булһаң бул батыр, һин тейеш түҙергә. Егет булһаң бул батыр, һин ҡаты тимерҙәй. Егет булһаң бул батыр, иртән аяҙҙан атыр. Юлдар ярып алға барыр, көслө рухлы батыр. Егет булһаң бул батыр, һин тейеш түҙергә. Егет булһаң бул батыр, һин ҡаты тимерҙәй. Егет булһаң бул батыр, иртән аяҙҙан атыр. Юлдар ярып алға барыр, көслө рухлы батыр. Ҡулдар, ҡулдар. Можно этот минус погромче потом, ладно, еще? Чтобы вот это распирало, вот вибрировало. У вас сейчас вот тут вибрирует? Ёпна? Нет, говорят, не вибрирует. Погромче нам, ладно? Ох, смотрите. Танцпол будет сейчас, сейчас, подожди. Это только разминка, ты думаешь, сейчас так, вот так концерт будет идти весь? Нет? Сейчас покажем, как надо, как башкиры и свои отдыхают, да? Ҡарағыҙ, дуҫтар, ҡыҙҙар ниндәй булырға тейеш? Ну, какие наши девушки? Яғымлы, матур, шунан аҡыллы. Нимәкәй? Уңған. Шунан? Hello! Hello! Һөйкөмлө, башлы. Башлы ҡыҙҙар инде. Шунан тағы ниндәй? Ә? Загадочно, ух ты, ёпта. Беренсегә ишетәм. Ну, прикольно. Ҡыҙҙар ғына отвечает. Ҡара, үҙегеҙ маҡтамаһағыҙ бит, кем маҡтай инде? Бына ысын, беҙҙең ҡыҙҙар, ну, ҡыҙҙар ғөмүмән шул һөйкөмлө, яғымлы, ошайтып, не знаю, матур, һылыу, уңған, егәрле бит инде беҙҙең башҡорт ҡыҙҙары. Естественно, мин бының турала йыр яҙмайынса булдыра алманым. Йырым атала башҡорт ҡыҙы тип. Һеҙ нисек туйҙы ултырағыҙ? Әллә бейеге килә бит, күреп ултыра, шулай итеп китәләр, короче. Бейеге килә икән, төшөп бейегеҙ, не переживайте, никого не стесняйтесь. Мы в городе, а то обычно, когда в деревне, все друг друга стесняются, потому что все друг друга знают. Они думают, ах, вот я сегодня вот потанцую, завтра что мой сосед скажет, подумает, что я пьян. Вот. А тут никого не надо стесняться, танцуйте, веселитесь. Башҡорт ҡыҙы, поехали! Громче музыку! Hey! Оялып йөрөһә лә йөрәгендә яна ут. Ҡыйғас ҡаштары, ирендәре баллы һут. Ебәк сәстәре, мөләйем ҡарашы. Һине күреп егеттәр юғалта башын. Баҫҡан урынында осҡон сәсә. Кәрәк икән уты яра эшләй белсәң. Йәнең ирер, күңелең шашыр. Ашап ҡараһаң бешергән ашын. Һей, һин башҡорт ҡыҙы, ҡыйғас ҡаш, ирен ҡыҙыл. Ҡайҙа ғына йөрөһәң дә, һин генә булыр гәмдә. Һей, һин башҡорт ҡыҙы, ҡыйғас ҡаш, ирен ҡыҙыл. Ҡайҙа ғына йөрөһәм дә, һин генә булыр гәмдә. Эй! Һикерәм! Арттағылар, давай, давай! Эй, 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 эй! Ҡыҙыҡһындырмай уны һин һатып алған сәскәләр. Кәрәкмәй һинең аҡсаң, ә ысын мөхәббәт кәрәк. Баҡсала еләк үҫтерә, ер ҡара тотоп көрәк. Бейә һауыт ҡымыҙ бешерә, сәй сәмәтрүшкәләп. Тәҙрә төбөндә гөлдәре, ҡара диңгеҙҙәй күҙҙәре, йомшаҡ яғымлы һүҙҙәре. Йырлай йырламай түҙмәнем. Һей, һин башҡорт ҡыҙы, ҡыйғас ҡаш, ирен ҡыҙыл. Ҡайҙа ғына йөрөһәң дә, һин генә булыр гәмдә. Һей, һин башҡорт ҡыҙы, ҡыйғас ҡаш, ирен ҡыҙыл. Ҡайҙа ғына йөрөһәң дә, һин генә булыр гәмдә. Һей! Давай, давай! Эй, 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 эй! Удар, удар! Бергәләп! Һей, һин башҡорт ҡыҙы, ҡыйғас ҡаш, ирен ҡыҙыл. Ҡайҙа ғына йөрөһәм дә, һин генә булыр гәмдә. Һей, һин башҡорт ҡыҙы, ҡыйғас ҡаш, ирен ҡыҙыл. Ҡайҙа ғына йөрөһәм дә, һин генә булыр гәмдә. Һей! Нормально? Тирләй башланығыҙмы әҙерәк? Яҡ. По-любому бөрйәндәр или баймаҡтар ултыра. Яҡ. Шат баһасы. Ҡарағыҙ. Мин әлбиттә бөгөн концертҡа үҙем генә килмәнем. Ошонда зымбырҙата башланымы тауыш? Все нормально. Мин әлбиттә үҙем генә килмәнем. Бөгөн дуҫтар, ҡунаҡтар күп, сюрприздар ҙа бар. Әле концерттың башы ғына. Һәм бер дуҫымды, киләһе ҡунаҡты сәхнәгә саҡыраһым килә. Һеҙ под ваши бурные аплодисменты Таһир Асадуллин! Давай, давай! Сәләм, Өфө! Һине генә уйлап йәнем, иртәһендә, кисендә. Йөрәгемдә бер серем бар, ул сер йөрөмәсендә. Йырың тыңлап китер кеүек, күңел ҡылыма тиһәң. Нимә әйтер инең икән, һине яратам тиһәм. Алтыным, һин алтыным, йөрәгемдә ялҡыным. Алтындарҙан да ҡиммәтле һин матурым. Алтыным, һин алтыным, йөрәгемдә ялҡыным. Алтындарҙан да ҡиммәтле һин матурым. Дуҫтар, ултырып булһа ла бейегеҙ әле. Өфө! Өмөт өҙөлмәһен ине, ҡаршыма сыҡһаң ине. Ғүмер буйына юғалмаҫ юлдашым булһаң ине. Көмөштәр ҡунған саҡта ла беҙ бергә булһаҡ ине. Алтын көҙҙәргә еткәнсе, гел бергә барһаҡ булмаҫ ине. Алтыным, һин алтыным, йөрәгемдә ялҡыным, алтындарҙан да ҡиммәтле һин матурым. Алтыным, һин алтыным, йөрәгемдә ялҡыным, алтындарҙан да ҡиммәтле һин матурым. Алтыным, һин алтыным, йөрәгемдә ялҡыным, алтындарҙан да ҡиммәтле һин матурым. Алтыным, һин алтыным, йөрәгемдә ялҡыным, алтындарҙан да ҡиммәтле һин матурым. Опа! Йәнем, иртәһендә, кисендә, йөрәгемдә бер серем бар, ул сер йырым эсендә. Йәнем тыңлап китер кеүек, күңел ҡылыма тейһәң, нимә әйтер инем икән, һине яратам тиһәң. Алтыным, һин алтыным, йөрәгемдә ялҡыным, алтындарҙан да ҡиммәтле һин матурым. Алтыным, һин алтыным, йөрәгемдә ялҡыным, алтындарҙан да ҡиммәтле һин матурым. Еще! Алтыным, һин алтыным, йөрәгемдә ялҡыным, алтындарҙан да ҡиммәтле һин матурым. Алтыным, һин алтыным, йөрәгемдә ялҡыным, алтындарҙан да ҡиммәтле һин матурым. Алтындарҙан да ҡиммәтле һин матурым. Дальше. Бер, ике, өс. Кил, кил. Йөрәгемдә ялҡыным, алтындарҙан да ҡиммәтле һин матурым. Алтыным, һин алтыным, йөрәгемдә ялҡыным, алтындарҙан да ҡиммәтле һин матурым. Рәхмәт. Алтынай, кил. Һинең концертың все-таки. А, можно, да? Рәхмәт. Иң беренсе бер ҡулымды ҙур рәхмәт саҡырыуыңа. Мин кисә генә белдем, что мин выступаю. Ладно, белмешеп тә тимәнең. Былай ғына яҙған, хәлдәр нисек, Алтынай? Нисек кил концертҡа выступишь тигән был. Шулай белә ул. Бер виски алды. Килгән. Короче, менә Алтынай менән нисек таныштыҡ? Бер 4-5 йыл үткәндер. Һаман иҫтә. Менә беләгәндер мөмкин, бәлки Алтынай Төркиәлә иптәш менән кем белә булдырҙы бөтөргә. Бейне һәм дә инде менә 5 йыл элек беҙ саҡ ҡына танышыу ваҡыт Сабвейда аша ултырабыҙ. Иҫтәйме шул момент? Килде лә, мин анда әҙерәк популярыраҡ инде. Хәҙер Алтынай мине бер башҡа ултырҙыраҡ, бәләкәй булһа ла. Шунан ултыра, Таһир, менә бер прикольный йырым бар ти. Теге, хочется теге кешене бейетеп, йырлап теге исеме һелкен була, короче. Үҙенең көйө юҡ, ну, название бар. Таһир, бәлки йырлар башларға микән, короче, тип ултыра дип. Мин әйтәм, йырлам. Шунан бер 200 йыл үткән, инде күреп торабыҙ инде хәҙер Алтынай, билдәле артист алҡыштар. Билдәле блогер. Билдәле муж. Ире ҡатын алды. Һәм дә инде билдәле бейеүсе алҡыштар. Менә күпме хәрәкәттәре. Һәм дә инде мин асыҡ күңелдән дуҫ булараҡ бик шатмын. Шулай уҡ үҫ, шулай уҡ Тамашасыларына һәр ваҡыт ҡыуандырып тор. Һәм һәр списокта күргәйнем, теге минән дә күберәк йырҙар уже 25 номер бөгөн буласаҡ. Ҡарағыҙ, ниндәй йырҙары тырыша, эшләй һәм дә инде әйҙәгеҙ, алҡыштар менән тағын да үрҙәр, үрҙәр, үрҙәр. Ашанман концерт тамам, рәхмәт. Рәхмәт. От души. Рәхмәт. Бер йырлайбыҙ баһын хәҙер. Ҡарағыҙ, дуҫтар, һинең менән йырлайбыҙ икәүләп. Юҡ, һин башла инде. Әй, башла. Ҡыҙыҡ кеше инде. Или минме? Ярай. Көлдөм әле. Серьезно йыр вообще-то. Һөйләй белмәгәс һөйләмә. Бына бая әйтеп үттем бит инде мин теге төрлөсә жанрҙа, бая һелкен, һелкен тип, һелкен һымаҡ йырҙарым да бар. Һәм ошо итә. Ошо мәғәнәле йырҙарымдың береһе йырҙа үтәһе килә, Таһира Сабир менән бер йырыбыҙ бар бит инде. Ундай хәлдәр бына күберәк ауылдарҙа осрай. Ну, ҡалала ла бар инде, но беҙ үҙебеҙ шундай нәмәләрҙе күреп сыҡтыҡ тип әйтәйем икән, нисек матур тип әйтергә лә белмәйем, ул шул йырҙың үҙен тыңлағыҙ. Һуңғы һулыш тип атала. Ой, матур. Күҙҙәреңдән тама әсе йәштәр, ауыр тормош күргәнеңде беләм кесе йәштән. Иртән тороп китәһең, һин кисен ҡайтаң эштән. Ятим ҡалһа ғәзиз балаң, кем ҡосаҡлап ҡыҫыр түшкә. Беләм ирең туҡмағанды, беләм йөрөй өҫтән. Күрше көлөп ҡарағанды, яраңа тоҙҙар өҫтәп. Боларып ята өҫтәл, иҫереп ята ирең. Был донъянан китеп барһаң, балаң ниҙәр күрер. Аҡса етмәй бер нәмәгә, бурыс алаң өҫтәп. Һөртә-һөртә күҙ йәшеңде, тағын китәң эшкә. Тештәрҙе ҡыҫып тешкә тотаң тормош дилбәгәһен. Мин күргәнде балаҡайым ғына тип күрмәһен. Ниңә генә ауыр тормош биргән икән Хоҙай. Һындыра һуғып күңелеңдең көндәрен һанай. Күңелең тулы һағыш, йөрәгең сәнсә ҡыҫып. Китәһе ине был донъянан ҡасып. Һуңғы һуғыш, һуңғы һулышыңды алғансы тырыш. Һуңғы аҙым, һуңғы һуғыш, һуңғы һулышыңды алғансы тырыш. Һуңғы аҙым, һуңғы һуғыш, һуңғы һулышыңды алғансы тырыш. Һуңғы аҙым, һуңғы һуғыш, һуңғы һулышыңды алғансы тырыш. Ҡыҙарып бөткән күҙҙәреңдән тама әсе йәштәр. Ауыр тормош күргәнеңде беләм кесе йәштән. Башыңда йөҙәр уйҙар, күңелең тулы һағыш. Бирешә күрмә, дуҫым, һуңғы һулышҡаса тырыш. Тырыш, ҡарамайса артыңа ла әйләнеп. Тырыш, күрәһе әле был тормоштоң йәмен. Татыһы әле һөйөү тәмен булыр кәрәк иҫән. Шулай итеп яҙмышыңды яңағын сисәһең. Тағын китәһең эшкә, ҡайтаһың тағын кисен. Тағын килә ауырлыҡтар, түҙергә тағын нисек. Йәшәү көсөн нисек табырға икән тағын нисек. Һүндермәйсә генә тоторға йорт усағын. Ниңә генә ауыр тормош биргән икән Хоҙай. Һындыра һуғып ғүмереңдең көндәрен һанай. Күңелең тулы һағыш, йөрәгең сәнсә ҡыҫып. Китәһе ине был донъянан ҡасып. Һуңғы аҙым, һуңғы һуғыш, һуңғы һулышыңды алғансы тырыш. Һуңғы аҙым, һуңғы һуғыш, һуңғы һулышыңды алғансы тырыш. Һуңғы аҙым, һуңғы һуғыш, һуңғы һулышыңды алғансы тырыш. Һуңғы аҙым, Һуңғы аҙым, һуңғы һулыш, һуңғы һулыш инде алған сығыш. Йырҙың авторы Алтынай Вәлитов. Припеват мин яҙҙым. Нормально барамы концерт? Точно? Бына тормош булғас төрлө хәлдәр була, төрлө һөйләп була бит инде. И бына кешегә шул һуңғы һулышҡаса тиклем, һуңғы аҙымғаса тиклем бирешмәй, тормошто яратып, тырышып йәшәр өсөн кешегә нимә кәрәк? Маҡсат. Маҡсат кәрәк, цель кәрәк. Если һинең маҡсатың ошолай икән, һин тырышасаҡһың һуңғы һулышҡаса тиклем. Или если маҡсатыңа ныҡ иттереп ышанаң икән, һин үлгәнсе йәшәйсең. Вот. Но, әлбиттә, яңғыҙ маҡсаттарға ирешеү ҡыйын. Дуҫтар кәрәк, связьләр, ну, связьләр шул дуҫтар бит инде. Дуҫтар кәрәк. Дуҫың янында булһа, тормош иптәше янында булһа, бергәләшеп маҡсаттарға ирешеү еңелерәк. Һәм бына шунан сығып яҙған киләһе йырым бар. Хыялланып күктәргә осоп йәшәгеҙ дуҫтары менән бергә. Ниндәй йыр? Блин, разжевал. Не поняли, что ли? Осам тип атала. Поехали. Ниндәй? Артҡа боролмай, барырға алға, маҡсат ҡуйылған. Еңел юл булмай, булмай, яҙмышмай, осорға ҡоштай, булған ныҡышмай. Аҙым һайланым, эшләйем тағын, ғүмер китабы ҡалын, яңы бүлек башланы. Рәхмәт барыһына, барыһы ярҙамына, ҡул һелтәп ҡалма, тырышам, ныҡышам. Күҙләгән күҙҙә ялҡын, торамын һәр саҡ балҡып, ҡыйынлыҡтарҙан ҡурҡып, ҡалмаҫмын бер ҙә яҡын. Осам һауаларға, дуҫым артта ҡалма, дуҫым бул тик янымда. Осам йондоҙҙарға, беҙ бары тик алда, көтә беҙҙе хыялдар. Осам һауаларға, дуҫым артта ҡалма, дуҫым бул тик янымда. Осам йондоҙҙарға, беҙ бары тик алда, көтә беҙҙе хыялдар. Тағын йоҡлай алмай ятамын, хыялланып, уйланып, йәнем осоп сығып китә. Айҡап Урал буйҙарын, аҫта күренә Ағиҙел, күренә башҡорт халҡы, ҡанаттарын һындырһалар ҙа, йөрәктә яна ялҡын. Тубыҡҡа тағын ҡолаһам, тороп баҫырға бар көсөм. Яңғыҙ түгелмен, яҡындар бар, йәшәйем һеҙҙең өсөн. Тормош йыға һуҡһа ла, бирешмә дуҫым бер ҡасан. Ышан миңә, бир ҡулыңды йондоҙҙарға оса. Осам һауаларға, дуҫым артта ҡалма, дуҫым бул тик янымда. Осам йондоҙҙарға, беҙ бары тик алда, көтә беҙҙе хыялдар. Осам һауаларға, дуҫым артта ҡалма, дуҫым бул тик янымда. Осам йондоҙҙарға, беҙ бары тик алда, Аны индермәйем менән, саҡ килә инде. Так, шуған кәйефтәр нисек? Теге уже ни һағышлы йырҙар менән уже китеп барабыҙ, күрәм. Арттағыларға рәхәт, ҡара, улар баҫып тороп алғандар бит, алар яҡтамайҙар. Алар һағышлы йыр булһа ла торалар шулай. Шуға күрә һеҙ дә шулай итеп ултырһағыҙ, үҙегеҙгә күңеллерәк була. Ҡарағыҙ, әгәр ҙә осам тип бит инде, һуңғы һулышҡаса тикле тырыш тинек бит инде, бирешмәгеҙ тигән һүҙ булды бит инде тоже. Әгәр ҙә шулай итеп та тырышып-тырышып та бирешмәй ынтылаһың егет, юҡ, ҡулайһың да ҡулайһың, бер нәмә лә килеп сыҡмай, шул ваҡытта нимә эшләргә? Мыжымаҫҡа. Һей, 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 ҡулдар өҫкә, ҡулдар, ҡулдар, ҡулдар. Һей, һей. Вау, Синатра. Синатра. Нимә булһа ла, мыжыма, бары яҡшыға, әсәнән шуға, барыһы була, батма ҡайғыға, бары яҡшыға. Илама, яҙма, ҡыйын булһа ла, талһаң, ҡул һелтәп ҡалма, барыһы алда, һинең юлда, ауырлыҡтарға йылмайып ҡара. Килеп сыҡманы мыжыма, түҙемле бул мыжыма, барыһы булыр мыжыма, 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 килеп сыҡманы мыжыма. Бергә килемсек ҡулыңа ал, һөрт күҙ йәштәреңде, егеттең егетлеге эшләгән эштәрендә. Бер кем дә тейеш түгел һиңә ярҙам итергә, бер көнлөк тә эш түгел һиңә ярҙам итергә. Һиңә яҙған яҙмышты һин тотто алмашты, бына тағын яңылыштым тип ҡатырма әле башты. Аҡылыңдан һин шаштың тип уйлаһа ла кешеләр, мыжыма дуҫым, бирешмә, күңелеңде төшөрмә. Ауыр булһа ла мыжымам, ҡайғы һалмам башыма, бөгөнгө көн үтеп китә лә яңы көн алмашыма. Йылмаям тормошома, ни булһа ла мыжыма. Килеп сыҡманы мыжыма, түҙемле бул мыжыма, барыһы булыр мыжыма, мыжыма, мыжыма. Бергә килеп сыҡманы мыжыма, түҙемле бул мыжыма, барыһы булыр мыжыма, мыжыма, мыжыма. Килеп сыҡманы мыжыма, түҙемле бул мыжыма, барыһы булыр мыжыма, мыжыма, мыжыма. Килеп сыҡманы мыжыма, түҙемле бул мыжыма, барыһы булыр мыжыма, мыжыма, мыжыма. Эй! Оу! Эй! Молодцы! Самый активный зритель. Рәхмәт. Әу. Ух ты, ёпт. Ха, ҡайтһағыҙ ҙа була инде. Да. Нормально? Нормально. Нормально. Ҡарағыҙ, дуҫтар, киләһе йыр, яйҙап ҡына теге дәртлерәк йырҙарға күсеп барабыҙ. Киләһе йырыбыҙ атала, нисек атала әле ул? Мин йәш тип. Киләһе йыр Мин йәш тип атала, яңы йыр. Уның өсөн саҡырам беҙҙең дуҫыбыҙҙы Нәфис Зайнуллинды. Нәфис, әйҙә, выходи. О, мына был беҙҙең бәләкәй саҡтан бергә уйнап үҫкән, бергә ҡар көрәп, боҡ көрәп үҫкән дуҫыбыҙ Нәфис Зайнуллин. Диджей, поехали! Эй, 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 эй! Ҡулдар, өҫкә, ҡулдар! Громче музыку! Вау! Мин йәш, миңә кәрәкмәй кәңәш, мин йәш. Йөҙөмдә балҡый ҡояш, мин йәш. Эргәмдә минең миләш, мин йәш. Ул да бит минең тиңдәш, мин йәш. Миңә кәрәкмәй кәңәш, мин йәш. Йөҙөмдә балҡый ҡояш, мин йәш. Эргәмдә минең миләш, мин йәш. Ул да бит минең тиңдәш. Ниңә ҡайғыға батып барам, ҡара миңә. Мин бит шат йылмаям, бәхетле, шатлыҡлы. Ҡайғыға батмайым, ауырлыҡтарға мин тура баҫып ҡарайым. Килә китә китә, ғүмер тиҙ үтә үтә. Тик әле миңә иртә, йәш булып ҡалғым килә. Тик тормам алға барам, ҡарап тормам, ятып ҡалмам. Мин йәш бала, күңел яна бит үҙ әйҙә, әйҙә янға. Мин йәш, миңә кәрәкмәй кәңәш, мин йәш. Йөҙөмдә балҡый ҡояш, мин йәш. Эргәмдә минең миләш, мин йәш. Ул да бит минең тиңдәш, мин йәш. Миңә кәрәкмәй кәңәш, мин йәш. Йөҙөмдә балҡый ҡояш, мин йәш. Эргәмдә минең миләш, мин йәш. Ул да бит минең тиңдәш. Урамдан китеп барам, кешеләргә йылмаям. Йылмайып мин туймайым да, сер нәмә уйламайым да. Пешкәмә ҡом тулы ҡояштан ауыры ҡыҙыра. Ҡулымда сәскә тотоп ҡыҙыҡайға. Миләшкә, минең буласаҡ кәләшкә. Яҙ етә, йөрәк бешә, йөрәк шешә, күҙем төшә. Һыу инә инем кисә, иңе кискән миләшкә, гөл сәскә. Бергәләп! Мин йәш, миңә кәрәкмәй кәңәш, мин йәш. Йөҙөмдә балҡый ҡояш, мин йәш. Эргәмдә минең миләш, мин йәш. Ул да бит минең тиңдәш, мин йәш. Миңә кәрәкмәй кәңәш, мин йәш. Йөҙөмдә балҡый ҡояш, мин йәш. Эргәмдә минең миләш, мин йәш. Ул да бит минең тиңдәш. Миңә 29, ә мин һаман бала һымаҡ. Кемдер ғүмер үтә тейеп башына бәлә һала. Көндөң һәр бер сәғәтен ваҡыт бар һала һынап. Минең шул уҡ ғәҙәтем, һаман шул уҡ алтынай. Йөҙөмдә балҡый ҡояш, бала саҡтан балҡыған. Ашыҡмайым бер ҡайҙа, ҡыумайым тормош артынан. Яҙмышты булмай һайлап, юлын күрһәтмәй картанан. Тик йәш булып ҡалһын күңел, киттек әйҙә артабан. Мин йәш, миңә кәрәкмәй кәңәш, мин йәш. Йөҙөмдә балҡый ҡояш, мин йәш. Эргәмдә минең миләш, мин йәш. Ул да бит минең тиңдәш, мин йәш. Миңә кәрәкмәй кәңәш, мин йәш. Йөҙөмдә балҡый ҡояш, мин йәш. Эргәмдә минең миләш, мин йәш. Ул да бит минең тиңдәш, мин йәш. Нәфис Зайдуллин, Акбек Валиков. Йәштәр. Холостойҙар. Ана кем ҡысҡырҙы, күрҙеңме? Уху тине. Бер генә ҡыҙыҡай ҡысҡырҙы, тип бер икәү үлмеште. Ахир артығын һөйләмәйем. Так. Ладно, мин удаляюсь теперь. Аплодисменты. Килә йыр. Беҙҙе ҡалдырмай әйтте үҙегеҙ. Нимә һөйләргә икән әле? Ҡарағыҙ, беҙҙең Нәфис менән икебеҙҙең тоже бер йырыбыҙ бар. Ныҡ шундай ваҡыт тураһында инде. Бер ҡасандыр карантинда нимә эшләргә белмәй йөрөгән саҡта так менән бер йыр яҙып сыға. Нисек ваҡыт туҙғанын да белмәйем. Улай ныҡ һағышлы. Шул ваҡыт. Әйҙәгеҙ, диджей, поехали. Ленар футболда клибын төшөрҙө. Клибы бар, инеп барғанда ҡарағыҙ, клип вообще мощный. Вообще фонариктар янып ултыра. Моң иленә сыман булып ала, хыялы артынан түбән саба. Илап өлгөрмәй, күңеле түҙмәй, ултырып ҡала һағышы аға. Етте ваҡыт күҙлекте сисергә, күңел таша, шартлай хәҙер. Тау әйләнергә әҙер, ҡаршы юлға төҙөп ҡуям күпер. Дөрөҫлөк таралыр, табып буламы һуң ундай аҙыҡ? Һәр кеше үҙенсә нигеҙ һала, ҡайһы саҡ юлда юғалып ҡала. Уңға аҙым булмаҫ артыҡ, тырышҡанда ташҡа ҡарап ҡағыр. Ташҡа тамсы соғар ҡаҙыр, атып ҡалмағандар ятып ҡалыр. Күңел үҙгәреш һорай тағы, тик көтмәй ваҡыт, көтмәй ваҡыт. Ҡысҡырам күккә уран һалып, юҡ ҡалмам мин тупраҡта ятып. Күңел үҙгәреш һорай тағы, тик көтмәй ваҡыт, көтмәй ваҡыт. Ҡысҡырам күккә уран һалып, юҡ ҡалмам мин тупраҡта ятып. Ваҡытты үҙгәртер инем кире ҡайтып, ул нәмәне, ул ваҡиғаны тик булмағанына бик ҡулайтып. Тормош өйрәтә нисек йәшәргә, һәр бер һынау, һәр бер һынау. Башҡа ғына Нығытарса көстә уйлап, кәрәкме үкенергә үткәнне, килә ҡайсаҡ үҙгәртергә. Кем белә унда булыр нимә, һәр бер хата үрнәк беҙгә. Һаман йыраҡта урынында, ваҡыт һаман уҙғандан уҙа. Кәрәк нимәләр ҡуҙғатырға, тик барыһы ла ҡала уйҙа. Күңел үҙгәреш һорай тағы, тик көтмәй ваҡыт, көтмәй ваҡыт. Ҡысҡырам күккә оран һалып, юҡалмам мин тупраҡта ятып. Күңел үҙгәреш һорай тағы, тик көтмәй ваҡыт, көтмәй ваҡыт. Ҡысҡырам күккә оран һалып, юҡалмам мин тупраҡта ятып. Қаршы алады енді Алтынай Валитов сыға ерін йырлай. Хәҙер Алтынай Валитов ҡамыт. Диджей Зумай. Илдә төшөн кисетенең ҡайҙа кеше ашыға, йәшәр өсөн аҡса кәрәк, аҡса кәрәк ашарға, аҡса кәрәк бөгөнгө көн, аҡса кәрәк иртәгә. Күҙҙәр бәйләп аҡса беҙҙең ҡалып ҡалған иртәгә. Илдә төшөн кисетенең ҡайҙа кеше ашыға, йәшәр өсөн аҡса кәрәк, аҡса кәрәк ашарға, аҡса кәрәк бөгөнгө көн, аҡса кәрәк иртәгә. Күҙҙәр бәйләп аҡса беҙҙең ҡалып ҡалған иртәгә. Әсәй ниңә мәктәптә миңә ҡырын ҡарайҙар, ниңә минән көләләр ул бөтөн ҡыҙҙар малайҙар, ниңә улар йәшәйҙәр һуң алтын көмөш һарайҙа? Мин кейәмен кейемдәрҙе ҡалған апай ағайҙар. Күрәһеңме, уға ире BMW алып биргән, һин бер нигә эшкинмәйһең, ниңә мин һине түләм? Ҡасан ғына эшкә төшөп елкәмдән төшәм инде. Ана күршегә малайы аҡса ебәрә көндә. Бына кредитҡа машина алам тиеп йөрөйөм, кәм түгелмен башҡаларҙан, хәҙер етәр, түләйем. Миңә яҙып 2 кило шәкәр биреп торһағыҙ, пенсия алғас түләрмен, яҙығыҙ инде тағы. Эй, изге кешеләр, 5 һум хәйер бирегеҙ, балаларым өшөйҙәр, урамда йоҡлайбыҙ беҙ. Һуңғы хәбәрҙәр менән яңылыҡтар хеҙмәте, йорт хужаһын үҫтереп, урлағандар мөлкәтен. Илдә төшөн кисен төнөн ҡайҙа кеше ашыға, йәшәр өсөн аҡса кәрәк, аҡса кәрәк ашарға, аҡса кәрәк бөгөнгө көн, аҡса кәрәк иртәгә. Күҙҙәр бәйләп аҡса беҙҙең ҡалып ҡалған елкәгә. Илдә төшөн кисен төнөн ҡайҙа кеше ашыға, йәшәр өсөн аҡса кәрәк, аҡса кәрәк ашарға, аҡса кәрәк бөгөнгө көн, аҡса кәрәк иртәгә. Күҙҙәр бәйләп аҡса беҙҙең ҡалып ҡалған елкәгә. Эй, егет, туҡта әле, ну-ка кил әле бында. Ҡайҙа китеп бараһың? Ҡайҙа нимә ҡулыңда? Кеҫәңдә булған нәмәңде ну-ка тиҙерәк сығар. Әсәй, аҡса ебәр әле, мине таланы урҙар. Квартира алдыҡ әле бына, 20 йыл түләргә. Түләп бөткәс, ғүмер буйы ҡала инде үлергә. Судта мине ғәйепләп, яһалма йәштәрен түкте. Бөтөн ҡорған бизнесымды ҡатыным алып китте. Ә минеке кисә бына тәҡдим итте йөрәген. Ҡара нисек ялтырай ул ҡулындағы бүләге. Сығайым да ҡуяйым, яратмаһам да мин уға. Исмаһам етеш мул йәшәрмен, көнләшер яҡын туған. Иртәнсәктән кискә тиклем шул эштә булам инде. Башта эше ауыр ине, ләкин мин быға күндем. Ҡасан миңә ҡайтараһың, 3 йыл алған бирәсәк. Унда ялҡау кеше менән булмай һеҙҙең киләсәк. Илдә төшөн кисен төнөн ҡайҙа кеше ашыға, йәшәр өсөн аҡса кәрәк, аҡса кәрәк ашарға, аҡса кәрәк бөгөнгө көн, аҡса кәрәк иртәгә. Күҙҙәр бәйләп аҡса беҙҙең ҡалып ҡалған елкәгә. Илдә төшөн кисен төнөн ҡайҙа кеше ашыға, йәшәр өсөн аҡса кәрәк, аҡса кәрәк ашарға, аҡса кәрәк бөгөнгө көн, аҡса кәрәк иртәгә. Күҙҙәр бәйләп аҡса беҙҙең ҡалып ҡалған елкәгә. төшөн, кисен төнөн ҡайҙа кеше ашыға. Йәшәр өсөн аҡса кәрәк, аҡса кәрәк ашарға. Аҡса кәрәк бөгөнгө көн, аҡса кәрәк иртәгә. Күҙҙәр бәйләп аҡса беҙҙең ҡамыт һалған елкәгә. Иртә төшөн, кисен төнөн ҡайҙа кеше ашыға. Йәшәр өсөн аҡса кәрәк, аҡса кәрәк ашарға. Аҡса кәрәк бөгөнгө көн, аҡса кәрәк иртәгә. Күҙҙәр бәйләп аҡса беҙҙең ҡамыт һалған елкәгә. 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 Алдан улаҡ һөйләп торманым. Ысынлап шулай һамаҡ тойола. Иртәнсәк тороп эшкә сығып китәбеҙ, кискә ҡайтабыҙ, ғүмер буйы йүгереп йөрөйбөҙ ҙә. Ул йүгереп йөрөгәнсе уже һаулығы үтә. Шунан эшләгән аҡсаны потом һаулыҡты йүнәтергә тыға башлайһың. Шулай ғүмер үтә лә китә. Шуға күрә нимә әйткеһем килә? Йәшәү маҡсаты аҡсала булмаһын. Вот. Киләһе йыр. Бер йырым бар. Давно яҙған, беренсе йырҙарҙың, беренсе яҙған йырҙарымдың береһе. Ул ваҡытта мин йыр яҙырға ла белмәйем яҡшылап. С бухты-барахты спонтанно барып яҙҙырҙыҡ. Кем ул йырҙы ишеткән бар икән. Мин элек күп йөрөнөм ҡырҙа, тегендә бында ярты шәһәр һигеҙәр ай буйына ситтә йәшәй торған, һигеҙ ай буйына мына Төркиәлә йәшәнем. Мына сит ҡалала йәшәһәм, ладно, бит һин хоть айына бер булһа ла ҡайтып килә алам. Ә һин һигеҙ айға сит илдә вообще хәтәр ныҡ тыуған яҡтарҙы ныҡ-ныҡ иттереп һағындыра. Унда бит инде кеше лә икенсе, халыҡ та икенсе, менталитет та икенсе, ағастар ҙа, тәбиғәт тә бөтөнләй икенсе. Шул тиклем ныҡ тыуған яҡтарҙы һағындыра, и ҡайҙа ғына йөрөһәм дә беҙҙең яҡтарға, минең белгән яҡтарыма еткән урындарҙы күргәнем юҡ мына ысын мәғәнәһендә. И шунан сығып тыуған яҡтарҙы бер ҡырҙа йәшәгәндә тыуған яҡтарҙы һағынып яҙған бер йырым бар. Кем ул йырҙы ишеткәне бар, һағынам тип атала. Ишеткәне бармы? Ҡул күтәргә кем ишеткән бар? Вот, һеҙ йырлайһығыҙ хәҙер бергәләшеп. Диджей поехали, һағынам. Сығамайым бер урында, үҙенә тарта юлдар. Һау булығыҙ туғандар, тағын китәмен ауылдан йыраҡ-йыраҡтарға. Ҡайҙа күҙҙәрем ҡарай, мажаралы оло юлдар мине үҙенә арбай. Хыялыма атланып, урмандар, тауҙар аша әйләнеп тә ҡарамай, тағын күктәргә осам. Мамыҡ кеүек болоттарҙы барамын мин йырып, зәңгәр һауа аша ҡояшҡа барып етә йырым. Яңы кешеләр, яңы танышыуҙар, йөҙәр-йөҙәр үтә минең ҡаршымда. Урын таба алмаған кеүек тормошомда, һаман шулай эҙләйем мин бәхет ҡошомдо. Бала күңел далала шуға ҡуйын әсәй атай. Был байрамға ла инде тағын булырғыҙ ҡайталмай. Йүгереп хыялыма, хәлем бөтөп тубығыма, ҡолап артҡа ҡарап тағын тыуған йортто һағынам. Алмашына көндәр, алмашына йылдар, алмашына юлдар, урамдар, ҡалалар. Ҡайҙа ғына йөрөһәм дә, булһам да ҡайҙа ғына, йөрәк тыуған тупраҡты, тыуған йортто һағына. Алмашына көндәр, алмашына йылдар, алмашына юлдар, урамдар, ҡалалар. Ҡайҙа ғына йөрөһәм дә, булһам да ҡайҙа ғына, йөрәк тыуған тупраҡты, тыуған йортто һағына. Һағынам уйнап үткән сиҙәмле ишек алды, һағынам уйнап үткән баласаҡ артта ҡалды. Көндәрем буталды, көндәлекле ынтышҡа йүгерәм күрмәйенсә матурлығын тормоштоң. Һәр ваҡыт етмәй ваҡыт, ҡалаһы килмәй ятып, ҡыуамын ғүмер артынан, менеп хыял атып, йүгәнен ҡыҫып тотоп, йылдар аша сабам, артымда туҙан тултырып, эҙҙәр ятып ҡала. Тапалмаған юлдарым күп, бараһы күп урындар, күрәһе яңы ерҙәр, атаһы яңы таңдар. Бына ҡайтып төшөп, беҙҙең көтөп ултырағыҙ тағы. Килеп хыялыма, хәлем бөтөп тубығыма, ҡыуап артта ҡарап тағын, тыуған йорто һағынам. Алмашына көндәр, алмашына йылдар, алмашына юлдар, урамдар, ҡалалар. Ҡайҙа ғына йөрөһәм дә, булһам да ҡайҙа ғына, йөрәк тыуған тупраҡты, тыуған йорто һағына. Алмашына көндәр, алмашына йылдар, алмашына юлдар, урамдар, ҡалалар. Ҡайҙа ғына йөрөһәм дә, булһам да ҡайҙа ғына, йөрәк тыуған тупраҡты, тыуған йорто һағына. Бына шулай ҡайҙа ғына йөрөһәгеҙ ҙә, һәр ваҡыт һағындырып булһа ла тыуған яҡтарға ҡайтып тороғоҙ, бер ҡасан да тыуған яҡтарҙы, тыуған йортто, атайҙарҙы, әсәйҙәрҙе онотмағыҙ. Һәм мин теге өлкәндәр, әбейҙәр һымаҡ теләйем. Юлдарың уң булһын, тәүфиҡле бул. Киләһе йыр, беҙ нисек әбейҙе әйтергә белмәйем, сөнки беҙ аны яңыраҡ ҡына яҙҙырҙыҡ, буквально перед концертом. Ул йыр атала «Юлдар» тип. Юлдарығыҙ һәр ваҡытта өйгә илтһен тип әйтер инем. Следующий трек «Юлдар», поехали. Hey! Hey! Ҡулдар, ҡулдар! Ҡыҙарып ҡояш ҡалҡала, тағын яңы таң ата, тағын юлға сығамын, тағын тормошҡа батам. Бормалы юлдар һынауҙарын ҡуйып аптырата, тағын да ҡояш бата, тағын йоҡларға ятам. Юлдар ауыр булһа булһын, тик күңелгә булмаһын. Юлдар, юлдар ауыр булһа булһын, тик күңелгә булмаһын. Алма атланып, үҙ юлымдан барамын, ҡайҙа ғына йөрөмәй, ябай әҙәм балаһы. Көткән юл ауыр булһа ла, тағын алға бараһы, ҡарамай бер нимәгә, үҙемдекен алаһы. Юлдар ауыр булһа булһын, тик күңелгә булмаһын. Юлдар, юлдар ауыр булһа булһын, тик күңелгә булмаһын. Кем генә белә инде алда ниләр булыр, һуңғы булмаһын тағы сыҡҡан юлы. Күпме генә ҡыуһаң да, тормоштоң булмаҫлығы, ниҙәр генә булһа ла, төшмәһен ҡулға. Елдәр бурандар аша, еләнең күҙҙәр ҡамаша, ярыша, ярыша, яя, ялан тауҙар алмаша, тамырға ҡандар шаша, ишетәм йөрәк тауышын, хыялдарға илткән юлдарҙың әле тик башы. Юлдар, юлдар ауыр булһа булһын, тик күңелгә булмаһын. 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 Алтынай Валитов. Идел Нурғәлин! Үҙебеҙҙең Бөрйән егете. Элек ҡайҙа ҡарама баймаҡтар була торған, хәҙер ҡайҙа ҡарама Бөрйәндә. Блогерҙар, телевидениела үҙе үҙемдең күҙемә күренә башланы. Һәм ирем килеп сыҡҡан икән. Шулай итеп, һеҙгә рәхмәт. Хөрмәтле ҡунаҡтар, хөрмәтле тамашасылар, Алтынай ял ит инде, күпме тирләп бешеп йырларға була, хөрмәтле ҡунаҡтар, Алтынайҙың тамашасылары, миңә ҡул сабығыҙ әле. Һәм инде ысынлап та Алтынайға уңыштар, ҙур рәхмәт саҡырғанына, үҙенең тамашасынан беҙҙе осраштырғанына, һәм инде бер сыҡҡас тағын бер генә йыр яларға мөмкиндер бит инде. Алтынай әйтмешләй, беҙ Бөрйәндең шәп Шулай ғына беләйек, шулай ғына беләйек. Әйҙә! Ниңә бөтөн хатта үҫтерҙе? Һә, тигәнсе эшләп ҡуй ҡулдарҙы. Йырлайыҡ күмәкләшеп, төшәйек беҙ бейергә, аямайса бер кемдән. Һул ҡулыңды һауаға, һул ҡулыңды һауаға, ҡулдарҙы күтәрәбеҙ һәм сәбәкәй итәбеҙ. Сәбәкәй, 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 күтәрелмәй. Сәбәкәй, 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 күтәрелмәй. Сәбәкәй, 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 сәбәкәй. Aqyigit Valitov. Ҡара, сәбәкәй итеп торалар, сәбәкәй итеп тор, билан бит ул. Йоҡлап ултыралар, юҡ. Хатта ер ҙә килеп сыҡмай. Реально нисек йоҡлай ул? Вот Эдуард, мин һиңә ҡараймын, шап, ошолайтып күрһәтәм арттан. Тик ултыра, юҡ, Ладно, ҡарағыҙ. Ну, был своеобразный джазовый стиль, беҙҙекеләр әле аңлап етмәй просто. Ҡарағыҙ, дуҫтар. Так. Aqyigit Valitov, сәбәкәй! Бажама. Так, ҡарағыҙ. Беҙ еще шаҡы-шоҡо ер яҙҙыҡ, бит. Хәҙер нишләп ултырағыҙ? Берегеҙ ҙә ултырмай, потому что ултырһағыҙ һеҙ йоҡлайһығыҙ. Шуға күрә беҙ бында бейергә йөрөп килдек. Концерттың самый текә, безбашенный урынына күсәбеҙ. Барыбыҙ ҙа торабыҙ шуның өсөн. Әйҙәгеҙ. Кем тормай ултырып ҡала, шул колбаса. Әйҙә. Реально. Нимә өсөн килдек? Күңел асыр өсөн килдек. Күңел асабыҙ! Әйҙәгеҙ! Йәштәр! Уху! Яйлап сығырһығыҙ, пока диджей включай музыку. Ҡыйшандаҡ. Был яңы йыр тоже шаҡы-шоҡо йыр. Сәйсеп ашап алам да йөрөмәйем урамда. Һеҙҙең өсөн ер яҙамын, әйҙә торма ҡыйшанда. Был йырҙа мәғәнә юҡ, ләкин түгел эш анда. Башымды ҡатырма, дуҫым, минең һымаҡ ҡыйшанда. Дискотека түгел, әсәй, ҡыйшандарға мин киттем. Нимә тағын һөйләйһең, әллә башыңа ҡай китте? Хәрәкәттә бәрәкәт тип һин бит үҙең өйрәттең. Алтынай менән Зайнетдин һәр кемгә бит йөрәттең. Мәғәнә юҡ был йырҙа, ләкин түгел эш анда. Йөрәктәрҙе һәр кемдер беҙгә килде ҡыйшанда. Мәғәнә юҡ был йырҙа, ләкин түгел эш анда. Йөрәктәрҙе һәр кемдер беҙгә килде ҡыйшанда. Давай, давай! Шундай ер буламы ни, хөкөм көрөп бирәйек, мин душыса башҡортса, лыпырҙатып бейәйек. Бейегәндәр бейеһен, эшем юҡ минең анда. Бөтөн башҡорт йәштәренә килеп етте ҡыйшанда. Беҙ тик тора белмәйбеҙ, сөнки беҙ ҡыйшандаҡтар. Кәйә йәшәүе күңелле, сөнки беҙ ҡыйшандаҡтар. Кәйефтәр күтәренке, сөнки беҙ ҡыйшандаҡтар. Беҙҙең һымаҡ булғың килһә, ҡарап торма ҡыйшанда. Мәғәнә юҡ был йырҙа, ләкин түгел эш анда. Йөрәктәге һәр кемдер беҙгә килде ҡыйшанда. Мәғәнә юҡ был йырҙа, ләкин түгел эш анда. Йөрәктәге һәр кемдер беҙгә килде ҡыйшанда. Роберт Амиров! Давай! Алтынай Валитов, Роберт Амиров. Роберт Амиров! Зайнетдин! Так и будете сидеть, что ли? Подожди, не уходи, сейчас будет жара. Шул тиклем күңелле. Хәҙер нимә, рэперларҙың әллә берәй нигә ишетеп, флешмоб киттем әле, малай залда концерт эшләй торған. Шуны Сибаш менән эшләне, то һин хәҙер. Һин эшлә. Рәхмәт, Артем, шатмын күрергә барығыҙға. Рәхмәт. Зайнетдин, рәхмәт, брат, за поддержку. Шатмы, кәйеф? Ә? Подожди. Смотрите, әле сюрприздар бөтмәй. Яҡыныраҡ килегеҙ, яҡыныраҡ, яҡыныраҡ. Ошо тирәне тултырығыҙ. Бер һикермәй тороғоҙ, ҡурҡмағыҙ. Мош һикерегеҙ тотһағыҙ. Әйҙә, әйҙә. Әйҙә, әйҙә, нимә ҡарап тороғоҙ? Ҡарале. Аяҡтарым. Әйҙә, әйҙә. Егеттәр, ҡыҙҙар, йыйылышабыҙ. Киләһе йыр не менее жаркий, не менее горячий. Атала Айһылыу тип. Айһылыу. Сәләм! Айһылыу тураһында һәм Айһылыу тип. Айһылыу ҡыҙыҡай тигән һымаҡ. Йыр, уның өсөн саҡырам Акилет Валитовты. Давай. Диджей, музыку! Hey, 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 hey! Әҙерме биргә? Ишетмәйем! Давай, давай! Ай, hello, hello, дай, hello, дай, ай, hello, hello, дай, ай, hello, hello, дай, hello, дай, ай, hello, hello, дай, ай, дай, Қалай сибәрей, любить тебя, әйҙә бергә, төш бейергә, был кис бөгөн һинеке, булаһыңмы минеке, бергә айға осорбоҙ, бүләк итермен. Хәҙер готовимся бөтәбеҙ һикерергә, ырғырға күңел асырға. На счет три. Бер, ике, өс, бергә. Ай, hello, hello, ай, hello, ай, ай, hello, hello, ай, ай, hello, hello, ай, hello, ай, ай, hello, hello, ай, ай, Еще! ай, hello, hello, ай, hello, ай, hello, hello, ай, ай, hello, hello, ай, hello, ай, ай, hello, hello, ай, ай, Акилет Валитов! Чё, нисек, кәйефтәр, хәлдәр нисек вообще? Әҙерәк теге тороп алғайнығыҙ уже бейей башланы, күңелдәре күтәрелеп китте шикелле. Киләһе йырҙы поддержкаға һеҙ миңә кәрәк булаһығыҙ, һеҙҙең тауыш кәрәк. Не просто вот так ҡысҡырып, ә бергә һей, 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 һей тип ҡысҡырыр кәрәк. Сможем? Давай ошо яҡтан башлайыҡ, был яҡҡа сыҡҡансы. Һей, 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 һей! Был яҡтан һей, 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 һей! Диджей, поехали! Бейеү көйөнә бейе. Давай, танцуем! Роберт Амиров! Вадим! Готовы? Хей, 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 хей! Ҡулдар, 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 ҡулдар! Бейейек әйҙә ҡоторып. Олоһоңмо, кесеһеңме, әллә йәш кешеһеңме, ҡыҙмы һин, әллә егетме, бейе әйҙә иләмә. Ауыр уйҙар китер баштан, яңы тормош әйҙә башта. Ташлар йөрөмә йыйырып, мейеңдә өрөнһөн йырың. Таңға тиклем башты һелкеп, минең менән әйҙә һелкеп, торма әле бер көйө. Бейеү көйөнә бейе, хей, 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 хей. Бейеү көйөнә еще, хей, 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 хей. Бейеү көйөнә еще, хей, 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 хей. Бейеү көйөнә бергә, бейеү көйөнә. Поехали! Давай, давай! Ана шулай! Давай, Вадим! Бергә бейебеҙ! Бергә, бер-беребеҙ бейебеҙ, бер-беребеҙ, бер-беребеҙ! Ҡул тоташып! Хей, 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 хей! Еще! Хей! Ике! Ҡайҙа йөрөһәң дә һин булырһың уйымда. Сәй эсәм дә һелкенәм, сыҡмайым был уйымдан. Бара-бара бере-бере, бейетә бейеү көйө. Ҡайғыға батып йөрөмә, йөрөмә әле көйөп. Уйым ҡомғол булыр һинең, бейе минең менән һинең. Аяҡтарҙы булмай күреп, булмай бер урында түҙеп. Маңлайҙарҙан аҡһын тирҙәр, һелкенһен бөтөн ерҙәр. Матур был йырымдың көйө. Бейеү көйөнә бейеү, хей, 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 хей. Бейеү көйөнә бергә, бейеү көйөнә еще, бейеү көйөнә бергә, бейеү көйөнә бейеү. Давай, поехали! Ритмаем бер-беребеҙ менән. Давай, Вадим! Давай, давай, давай! Микрофон подержи. Әлбәттә, һеҙҙеке бөттөмө? Мин баянан Милүшәнең фекерен дә беләйем. Ишем белән алҡыштарға. DJ, let's go! Hey, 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 hey! Мин бөгөн һелкенә, йөрәктәр елкенә, Иртәгә эш көнө, һелкенәбеҙ төнөн. Беҙ бөгөн шашабыҙ, күңелде асабыҙ, Беҙҙе тик күрмәһен әсә ата. Еще! 7, 7! Вадим Плюснин, возьмите за ручки. Поклон. Вадим Плюснин, Роберт Амиров. Так, они еще не уходят, потому что следующий трек не менее кочевый. Инде ерқалдары. Арынығын. Значит, башҡорт сәйсәне бергә бирмәйҙме? Точно! Башҡорт сәй, эсә. Поехали. Вот яңы версия. Обновленная версия. Самый мощный версия. Рәхмәт, рәхмәт. MC Баш! Алтынай, ҙур рәхмәт. Был йылды ысында не яптым үткән. Но сени да яратам. Сени Үҙе лә ҡуя икән. Шуға Ана әпәт өҙөлдө. Шуға был идеяны хуплап, был йылды бына бергәләшеп башҡарырға булдыҡ. Ҙур рәхмәт саҡырғаныңа. Моғайын был йылды аҙағына тип еткереп, матур итеп тамашасына тапшырыр. Әйме? Был ер телдән сығасаҡ, подожди, китмәй тор. Ней? Рәхмәт. Хәлем бөттө. Был ер, был ише күберәк кешеләр менән бергәләшеп, күбәкләп, башҡорттар сәйәсәте яңыса обновлять итеп сығарасаҡбыҙ. Ә хәҙер концертыбыҙҙың аҙағы барығыҙҙы ла сәхнә түренә саҡырам. Иде бармы анда артистар? Ярай, булһа сыҡһын да, булмаһа ярар. Бына йырланыҡ, бейенек, һикерҙек, сәйестек, һелкендек. Ошо концерт менән мин нимә әйткем килә ине? Бына ошолай һәр ваҡыт, ну, һуңғы һулышҡаса тиклем тырышып йәшәйек. Бирешмәйек. Ауырлыҡтар күп була, но шуға ҡарамаҫтан, бергә булайыҡ, берҙәм булайыҡ, и йылмайып, көлөп, шашып, сәй эсеп, һелкенеп йәшәйек. Вот, мин еще, ул, ни, нимә килә? Обычно туйҙарҙа теләйҙәр бит әле, күп балалар, күп балалар тип бит, балаларығыҙ күп булһын тиҙәр. Ысынлап та күберәк бала табыр кәрәк, потому что беҙҙең халыҡты күбәйтер кәрәк, башҡорттарҙы. Ну, әйтәм бит инде, туй булһа аҙаҡтан әйтәм, бына бала теләйегеҙ, бала теләйегеҙ тип. Мин әйтәм, балалар күберәк булһын өсөн күберәк һелкенегеҙ тип. Вот. Шул бергә, бергә, бергә хәрәкәт тә бәрәкәт, һелкенешеп йәшәйек. Ужас. Я не хотел, чтобы это так прозвучало, но вы суть поняли. Аңланығыҙ, короче. Вот. Һәм бына һуңғы һеҙгә һорау. Нимәлә ул бәхет? Мөхәббәт. Мөхәббәт, шунан. Бер-береңде яратыу, ну, мөхәббәт, и. Шунан ғаилә, шунан. Здоровье, да. Молоко коровье, шунан. Аҡса, барға кәрәк инде. Бына нишләп тор был йырымды мин уже сенсеге сәхнәлә йырлайым инде. Мин всегда бер һүҙҙе ҡабатлайым. Бына йылмай, не угадала. Нисә тапҡыр бер һүҙемде ҡабатлайым. Бына хыялланыр кәрәк. Маҡсаттар ҡуйыр кәрәк, маҡсаттарға ынтылыр кәрәк. Но шулай ҙа кешегә һәр ваҡыт нимә етмәй. Минең бөгөн машинам бар, Шкода. Мин кәләшкә әйтәм бит инде, уф, блин, хочу Мерседес. Берәй бигерәк машина хочу ти. Булғанына шөкөр ти. Вот, бына кешегә һәр ваҡыт нимә етмәй, хыялланыр кәрәк, маҡсаттарға ынтылыр кәрәк. Шул уҡ ваҡытта килгәненә, булғанына ҡәнәғәт булып, шөкөр итеп йәшәй белһәң генә, шунда ғына һин бәхетле булаһың. Бына шөкөр даже простой ғына нәмәләр. Шөкөр, мин бына аяҡ ҡулдарым иҫән һау, бөгөн ошонда осоп, тирләп бешеп һеҙемә һикерәм дә йөрөйөм. Мин бәхетле. Шөкөр, минең ата-әсәләрем иҫән һау, мин бәхетле. Шөкөр, күк йөҙө аяҙ, бына күпме халыҡ йыйылған ине. Ошондай ваҡыттарҙа, ауыр ваҡыттарҙа, әйбит, мин бәхетле. Һеҙ бәхетлеме, дуҫтар? Бөгөнгө көндә һуңғы йырыбыҙ мин бәхетле. Бергәләшеп йырлайбыҙ, фонариктарҙы яндырабыҙ, ҡул болғап, ошолайтып. Ҡушылып йырлайбыҙ. Ултырмай тороғоҙ. Фонарики зажгли. Эй, хо, громче музыку. Ҡояш һәм балҡа офоҡтан һөйгәнем ята минең ҡосаҡта икәләп йылы ҡулдарың уята ирендәр ҡабатлай һине яратам йылмайып ҡарайым тәҙрә аша ҡояш нурҙарына күҙҙәр ҡамаша күкрәк тултырып һулайым һауаһын күңелдә минең сәскәләр далаһы көтәгә йылмайып үткән кешегә осоп үтәм урамдан ҡыуанып атҡан танымай һөйгәнем бар янымда янымда бар туғандар бар яратҡан эшем мин бәхетле кеше мин бәхетле бәхетле мин бәхетле күрә күҙем, Хоҙай биргән миңә түҙем, биргән миңә аяҡ ҡулдар, һаулығын да бирсем утар. Килә минең ҡулымдан, алға ҡарап барам үҙ юлымдан, һиҙәм болонда сәскә еҫе. Мин бәхетле кеше, уты ҡырғып кеҫәгә, йылмайып үткән кешегә, осоп үтәм урамдан, ҡыуанып атҡан танымай. Игәнем бар янымда, янымда бар туғандар, бар яратҡан эшем. Мин бәхетле кеше, мин бәхетле, бәхетле. Мин бәхетле, бәхетле. Мин бәхетле, бәхетле. Мин бәхетле, бәхетле. Зал ашалым. Ҙур рәхмәт барығыҙға. Беҙ бәхетле. Шулай итеп, диджей, давай включай этот заставку фоновую. Сейчас. Да, вот оттуда. Һеҙҙең менән бөгөн булды ҡустым, бер туған ҡустым Аҡъегет Вәлитов. Һәм дуҫыбыҙ Нәфис Зайнуллин. Ҡайҙа икән ул? Нәфис Зайнуллин. Нәфис Зайнуллин. Һәм тағы бер дуҫым Таһир Асадуллин. Зайнетдин, һин бындамы? Алҡыштар. Энсибаш. Громче, громче, алҡыштар. Миләүшә. Миләүшә апай. Миләүшә. Миләүшә. Ирек Нурғәлин. Шулай итеп, дуҫтар, концертыбыҙ аҙағына яҡынлашты. Барығыҙға ла килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Тик ошо сәхнәлә бер генә кеше етмәй. Кем? Кәләшем, Алһыу. Һәм дә һеҙҙең өсөн әле поклон эшләйек тә матур иттереп. Тағын бер. Әйҙәгеҙ, диджей. Ҙур рәхмәт. Шулай итеп, вишенка бөгөнгө беҙҙең тортта. Әҙерме? Бөгөнгө торттың вишенкаһы минең кәләшем Алһыу Вәлитова. Һәм дә һеҙҙең өсөн һуңғы йырыбыҙ. Бына һуңғы ингредиент бит. Ошо бәхетле тормоштоң һөйөп-һөйөлөп йәшәү. Барығыҙ ҙа бәхетле булайыҡ. Һеҙҙең өсөн һуңғы йыр Һин йылмайһаң. Поехали. Громче музыку. Thank you. Миңә сәс, мин рәттәш. Миңә. Шулай итеп, дуҫтар, беҙ бергә булдыҡ, дуҫтар менән янында йылмайып, көлөп, шаҡшып, бейеп, сәйесеп, һелкенеп, һөйөп-һөйөп йәшәйек. Киләһе осрашҡанға тиклем, һау.